làm số go hai nó rong nó anh YouTube channel bữa thằng anh bagi dia tiếng lại rắc sừng tí ní cái là bữa thằng này ta bốc này trong đến nó rong xin qua nó bự nó sừng cái sợi này yang tí khô bờ mà nó cái thằng này này trong nó ta cái này mà mình phải bốc này trong này phun này Iko sinigari mose matiban sit po ungkolok beskang angle ungkolok kai mangalak pokorok mihimo iko kukuini hinge brirong ni kuchimo bini baini amonon chumru pura bri haga bumawti brok thewedi rega waisano lasi jak tang kaba ate ingwani tabuk baisongu ro phaijak po borong no karinai Baisong no seng Obhinogor bridge so kanan hini samase oro chipai borong iko ang waskop chumani waisa pro ta borong no ang funugan ungkolok tei pura ping mamang kanai phai amasong ge pura waisa no ekalari kanai phailega mami bai ama waisa no salai jak hai pink color mang iko seng thanga tabukai ar thangai malai sinai seng tabo go bisaran bazar sopai kha gi pai gana ta mari masano pasban bazar kore aku kore dogan chi khulo gya ko pura oro kaisa se kap set proximi se man chenai pu oro na nai chenai seng dogan chi kore khoro se khulo ko dogan kus kerei dogan bo kerei da mangai paili aseng bazar de khulok na ulo taisa tongai pai phaise na seng sok pai kha ta buk khai lamao gari kai phika phaibe ka sera rong ma ga nei wasen buskang khaje bi thangai ka kok khana ya goli kolok ma yang si himi ma phai pra ko ra ba tei busujan ma himno saimia gari malai khai ko parking jaga si sakriya ma salku mai bai chakalai dong tabuk sin hok nuk drop panel sejan muka selfie kasih tangan orang sopai sopai sampai sampai ke tali babu iko sampai ke tali babu kai paikha seng kai phaimani nuklia phaimani let ongkha asok ruis toni ka borong no Kina bai jamai dabo photoshoot khainani thana nayo biang digi thana nai amal saimia engge dabo brong photoshoot khaina thangsani sengke kisa guri ui naigana ko
hingke tai coffee khani ui toniyo gana o hingke coffee nungnai tabuk nai chungdi ego coffee nunglai nai tabuk joto nungoi tonglaio baksa ke photo bujaklaio hingke kutung si nungoi maya bwslai si tubuui thangani monai ni bo haino tubukabu ang kutung kutung rok nungoi maya coffee nungbai kha chwng tabuk khai maisa sinai Hapjak lokis mahaswa suka borok banggo. Pura seat booking kaijang manghri sajak. Jingka mami song segan saka borong saman tebila asumai jabu. Ano si Saul dong ha? Magkukuncay ako rin na natawag sa apa tayo uठा katang? Kamu mai. Sakit mo ba? Sung mai sabai kha tabuk khai kina bai jamai bu photoshoot khai faika hingke kina recent khaina kha ama bai hingke yali rinan thanga hingke angbo tabuk bwskango thangnai kisa selfie rok nanai nai chungdi hingke no thangai bai sinai chwng nogo horong tongkha aboni bagui ang kina bai jamai no bo gana o khai phunugan norok no nai chungdi selfie rok nai pebai kha tabuk khai nogo thangsanai chwng hor bo ongoi tongkha hingke thangde thangde ang video khaiui thangtung tabuk iko bai song bufaibai kha joto no thumjang laibai sinai tabuk khai nogo thangnani bagui iko gari kalaikha tabuk khai nogo thangnani bagui haino urumor wnglai tonglaikha pura warik warik mamangsi jotono tabuk khai thanglai sinai chwng tabuk sokpaikha obai nogoro bokhorok mihimani bagui angke hairok kaisi rokoi ma tongsiyo pura bokhorok mihim soka mwnai hingke waisa no kwbakha iko mami bo bokhorok mihimjak tongkha tabuk khai baisong nongkho sinai borong oro bridge o tongrok sinai hingke chwngkhe to thangnani nangkhu iko nongkhoka borong rang paikha borong ni tabuk chwngkhai thangpikha taisa iko abhinogor bazar nongkho laibai kita iko lak kala sawa serai pura kwbakha bo kwbakha nin bai nin bai iko nin bai tere kobau lengkha nogo sokpaikha ama bai mamang kataisa agari bai bazar thangpikha phatai rok naina nanghunai hingke mwnai hingke kwbawai waisa last kalaipikha angbo bokhorok mihim soka kwbangma kha kwbali ang borok hingke ulta khai ma asokha marti ben singke ba hingke ang hingke suja kai nasokha hingke ang bokhorok mihimlai ang ama hingke ang tei pura last kalaikha ang ma kamu bo hingke kwbai phaikha rong kina no to joto no sini baina nainai di tipra juk nam hwnoi boni blog tongo YouTube o search kalainai di hingke jamai no to siniya naino bangnai gusti rok hingke to sininai hingke tini bini subscribe bangsoka ekdom aro search khai naiui subscribe khainai khai tongo pura baksa siniya rok tongna cherai rok waisa tamung hinui songlai khainai khai tongo angkhe to age no already khaijak hingke ang tai bini blog no ang markhe naithokjago bufru faina ang abo mang naitongo ang pura markhe no aram nangjak bini blog no ang naiui
ke borongni kathar kailai panda kaitorne hamari kuplung manui tongnani wngthing ke norong bahai wngjakha comment khaisa di katal subscribe khaiya tongnai rok please ani channel no bahai no subscribe khai ridi ke subscribe khai ke bell icon senan tapok di video sajakha ke like khai di hor kaham jotono no